buangv ninh nyei hnyouv. Duqv Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv. Haaix dauh caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, ninh benx siang-zeih caux siang-yungz jiex nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex benx siang nyei daaih, weic yiem Singx Lingh nyungc nyei se mbuo nyei lingh wuonh. O Ziouv aac, meih nyei en gengh hoc haic, gengh mbuo horngh haic. Ziouv daaih nor zingh laaih nyei domh zuiz-mienh, Ziouv longc ninh nyei buoz ziangx caux zengc mbuo nyei zuiz-mienh, zuov mbuo nzuonx daaih bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz, duqv Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv. Ziouv, yie hnamv, gengh hnamv meih Ziouv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv hnamv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo ndaangc. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv, mbuo ziouc ei jienv ninh nyei lingc. Maaih Singx Lingh yiem hnyouv maaih aqc duqv gan Ziouv nyei lingc, weic zuqc Ziouv nyei naamh nyouz hingh jiex baamh gen. Weic mbuo sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Ziouv, meih gengh hnamv yie, yie ganh se domh zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun Singx Lingh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie kaux Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv, meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leih goux meih. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daic bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv nzaaux zengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih oc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei dorngx. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih oc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih oc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei jiex benx siang-zeih daaih. tin-dorngh daaih weic fih yie nyei zuiz, weic bun yie caux Zaangc Diex Tin-Hungh horpc hnyouv. O gengh mbuo horngc Ziouv nyei cing-nzengc hnangv, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv naaiv nyungc hnamv. Giduc nyei hnamv se siev baeqc nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, jaax jiex nyei hnamv, yietc liuz ziangh jienv nyei singx dorn Ziouv Yesu. Zipv nouh nyei fiem fingx doz benx dauh baamh mienh, ninh siev jienv ganh zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daaih, liuz ninh nangh daaih bun yie haih ziangh weic Ziouv. O gengh mbuo horngc Ziouv duqv yunh nyei hnamv, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv naaiv nyungc hnamv. Giduc nyei hnamv se siev baeqc nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, jaax jiex nyei hnamv. Yie sienx dingc Ziouv Tin-Hungh yietc liuz hnamv yie. Maiv maaih haaix nyungc gaeqv duqv nduqc ninh nyei hnamv. Ziouv hnamv dongh ei ninh nyei za'eix wuov deix. Ziouv nyei hnamv se cing-nzengc duqv yunh nyei hnamv. O gengh mbuo horngc Ziouv ziepc zuoqv nyei hnamv, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv naaiv nyungc hnamv. Giduc nyei hnamv se siev baeqc nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, maiv yienc nyei hnamv, se yie nyei Ziouv Yesu nyei hnamv. Ziepc zuoqv nyei Ziouv, Ziouv ceix yaac korv-lienh zuiz-mienh, yiem yie nyei maengc, Ziouv zanc-zanc gouv jienv yie. Yiem lungh ndorm hnoi ziux jangx, taux lungh wuonh hei cuotv daaih, yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv hiuv ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv hiuv ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv, meih nyei waac orn yie nyei hnyouv, dorh yie nyei jauv, bun yie sou muonc yiem Ziouv laengz jienv nyei waac. Meih zoux zaangc Diex goux jienv yie, yie maiv gamh nziex haaix nyungc, kungx oix baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv hiuv ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem naaiv baamh gen. Ko^lo^si Sou 3 zaang 1 yiemc mingh taux 4 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih. Meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic, weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Giduc dongh mbuo nyei zien ziangh maengc, ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix caux jienv ninh hinc cuotv yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv mangc muonc deix Tin-Hungh nyei waac oc hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo ndorm daaih naaiv zungv maaih ziex dauh maaih ziex nyungc guaax hnyouv, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Maaih deix mienh mbuo nzauh jienv mv haih daaih taux naaiv fai? Mv baac yie mbuo duqv daaih taux naaiv daaih, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv, Zaangc Diex. Nzieqc nzingx nyei hnyouv zueiz jienv naaiv, gengh haih dorh yie mbuo nyei hnyouv daaih zaangh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo se zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem naaiv norm baamh gen. Yie mbuo tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv ngorc lorz yiem tin-dorngh nyei guoqv nyei jauv, tin-dorngh guoqv nyei sic. Tov Ziouv bun yie mbuo zunv hnyouv hnamv Ziouv, mv zeiz hnamv yiem naaiv baamh gen nyei, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo hnamv mingh taux 100 hnyangx yiem wuov ndaangc, 1000 hnyangx yiem wuov ndaangc, Zaangc Diex, haaix nyungc gengh jaaix jienv bun yie mbuo cuotv liuz Ziouv nyei waac kuv fienx, cuotv liuz yie mbuo caux Ziouv jiu tong nyei, maiv maaih yietc nyungc yiem naaiv seix zaangc baamh gen nyei funx jienv nyei. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Tov Singx Lingh longc yie nyei nzuih douc Ziouv nyei waac, bun yie haih porv mengh Ziouv nyei waac, bun yie haih porv nyei, Zaangc Diex, mv daan gorngv mv piatv yaac mv pien Ziouv nyei zien eix leiz. Yaac tov Singx Lingh lengc jeiv nyei tengx dongh zueiz jienv naaiv nyei mienh, dongh ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, fai dongh ninh mbuo yiem go nyei mienh, dongh ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac yiem jaa-sic nyei mienh. Tov Singx Lingh dorh ninh mbuo nyei m'normh haiz nyei doz. Zaangc Diex, yie mbuo baamh mienh, yie mbuo m'normh haih nzieqc nzingx nyei zaeng hnangv. Mv baac Zaangc Diex, kungx Singx Lingh haih dorh yie mbuo nyei m'normh zaeng duqv nyei daaih, haih njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo haiz nyei, Zaangc Diex. Bun yie mbuo mv daan gorngv yie mbuo jorm hnyouv nyei zipv Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo haih zaangh Ziouv nyei kuv fienx, mv baac bun yie mbuo gengh haih zanc-zanc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei zien doz-leiz. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv oc, zorqv mbuo jangx jienv oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Ko^lo^si mv buonv sou. Yiem 1 zaang mingh taux 2 zaang yiem naaiv Ko^lo^si, Baulo ninh njaaux taux mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv fai oc, Janx nyei waac gorngv doctrine. Mv baac yiem Ko^lo^si Sou 3 zaang mingh taux 4 zaang, ih hnoi mbuo jiez gorn yiem 3 zaang oc, Baulo heuc Ko^lo^si Zingh nyei mienh dorh ninh njaaux nyei Ging-Sou nyei eix leiz daaih zoux, daaih ei jienv ziangh, daaih ei jienv zoux. Mbuo jangx duqv Yaakopv ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yaakopv Sou 2 zaang 26 yiemc gorngv, mbuo kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo sienx taux, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac ninh mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Maaih mienh hnangv Baulo gorngv mbuox Tidatc nor. Baulo gorngv yiem Tidatc Sou 1 zaang 16 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic bun cing ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh. Ninh mbuo se mienh youx mienh, maiv muangx waac yaac maiv puix zoux haaix nyungc kuv sic. Ninh gorngv mv deix mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei. Mv deix mienh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mv baac ninh mbuo zoux nyei sic naaic bun cing gorngv ninh mbuo mv zeiz sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo zoux mienh youx mienh. Zorqv zoux youx oc, zoux Tin-Hungh youx nyei mienh naaic mv zeiz duqv njoux nyei mienh oc. Hnangv nor eix leiz naaic hnangv nor. Yiem Baulo nyei ziangh hoc naaiv hnangv nor oc. Zoux haaix nyungc Baulo gorngv taux deix waac, yiem Baulo nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, m'daaih hnangv ih gitv zaangc zienh nyei mienh nor. Zinh ndaangc zaangc zienh caux ih gitv zaangc zienh hnangv nor, mv gunv gorngv ninh mbuo zoux nyei oc, ninh mbuo ziangh nyei caux ninh mbuo zoux nyei naaic mv doix-diuc taux ninh mbuo sienx nyei. Zaangc zienh nyei mienh naaic hnangv nor. Zaangc zienh nyei mienh naaic yiem wuov gitv lungh ndiev oc, ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo nyei ga'naaiv mingh oc, mbaapv njiec ninh mbuo zienh nyei nza'hmien mingh. Mbaapv njiec zienh nyei nza'hmien, gueic jienv ninh mbuo zienh nyei nza'hmien, baaix ninh mbuo zienh, dorh jienv ga'naaiv mingh zaangc mingh fongc horc bun ninh mbuo zienh. Hnangv nor zoux baac liuz hnangv, mv baac nzuonx biauv mingh nor, nzuonx biauv mingh nor, ninh mbuo daaih ziangh ei jienv ninh mbuo loz-maengc. Ziangh loz-maengc, ziangh loz wuov nyungc sic, baamz zuiz hnangv loz nor, mv maaih yietc nyungc yienc. Mingh wuov norm ziangh hoc zoux hnangv deix hnangv, nzuonx daaih daaih zoux waaic sic mi'aqv. Ninh mbuo sienx nyei mv doix-diuc taux ninh mbuo ziangh nyei sic. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, Baulo gorngv naaic eix leiz hnangv nor. Baulo gorngv taux mbuox taux Ko^lo^si Zingh nyei mienh aac, mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv haih zaangc, mv hnangv zaangc zienh nyei mienh, weic zuqc mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Ninh oc, ninh mbuo oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc, weic zuqc mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Tin-Hungh mv haih sueih mbuo baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc mbuo se oc, hnangv nor mbuo duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Yesu mienh oix zuqc ziangh doix-diuc ninh mbuo sienx nyei, ziangh doix-diuc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor oc. Baulo mv daan njaaux taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, mv baac ninh njaaux gorngv hnangv haaix nor zuqc ziangh caux hnangv haaix nor zoux ei jienv dongh mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'3 zaang nor, weic mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh. Mv baac ih zanc norm ziangh hoc mbuo yiem naaiv baamh gen, weic mbuo yiem naaiv baamh gen oc, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh mbuo zuqc bangc kaux Yesu Giduc bun ninh mbuo maaih qaqv oix zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Tin-Hungh paaiv sienx Yesu nyei mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh gormx lungh ndiev, mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Hnangv Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'8 yiemc, Yo^han Sou, mbuo buatc taux Yo^han Sou 17 zaang 18 yiemc, Matv^tai Sou 28 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc. Mv baac ndaangc mbuo sienx Yesu nyei mienh aah, mbuo haih mingh gormx lungh ndiev, haih mingh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo ganh oc, mbuo zuqc guangc mv guei baamh gen. Baulo oc, ninh oc gorngv Yesu zoux nyungc zeiv yiem Gaa^laa^tie Sou da'1 zaang da'4 gorngv, Giduc weic mbuo nyei zuiz siev ninh ganh nyei maengc, weic njoux mbuo leih ndutv naaiv huaang orqv nyei lungh ndiev. Naaiv se ei mbuo nyei Die Tin-Hungh nyei za'eix. Yesu gorngv oc, ninh nyei guoqv se mv zeiz yiem naaiv baamh gen. Sienx Yesu nyei mienh aah, mbuo hingh jiex baamh gen mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv, bun mbuo hingh baamh gen se mbuo sienx nyei fim oc. Ninh gorngv taux gorngv haaix dauh haih hingh jiex baamh gen se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Mbuo haih hingh jiex baamh gen nyei naaiv seix zaangc. Mv gunv gorngv mbuo nyei sin yiem naaiv norm baamh gen, mbuo nyei lingh wuonh zungv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx mi'aqv. E^fe^so Sou da'2 zaang da'6 yiemc hnangv gorngv, Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc nangh daaih, juangc maengc ziangh aengx nangh daaih, yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh, hnangv Baulo mbuox Fi^lipv^poi Zingh nyei mienh, mv baac mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx, yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov tin-dorngh daaih, se Ziouv Yesu Giduc. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 20 yiemc. Sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx weic mbuo zieqv duqv gorngv oc, mbuo hnangv haaix nor, hnangv haaix nor maaih sienx fim nyei mienh. Yiem wuov Hipv^lu Sou 11 zaang wuov, sortv mbuo mangc Hipv^lu Sou 11 zaang mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo nyiemc ninh mbuo oc, ninh mbuo nyiemc gorngv ninh mbuo yiem naaiv baamh gen nyei, mv baac ninh mbuo mv ziangh weic naaiv baamh gen. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, ninh hnangv nor gorngv, ninh mbuo nyiemc gorngv ninh mbuo yiem naaiv baamh gen, mv baac ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo naaic benx kaeqv mienh hnangv. Ninh mbuo mv zeiz naaiv yietc liuz nyei oc. Maaih mienh camv ninh mbuo sienx Yesu daaih, ninh mbuo gorngv, Ov, naaiv daaih ninh mbuo yiem naaiv baamh gen yietc liuz, ninh mbuo mbenc yiem naaiv baamh gen nyei maengc camv gorx, mv baac mv mbenc taux tin-dorngh nyei maengc. Yesu mengh nyei njaaux taux mbuo, Baulo mengh nyei njaaux taux mbuo, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo mv guei baamh gen. Zuov taux mbuo zieqv duqv naaiv oc. Zuov taux mbuo sienx Yesu mienh mbuo zieqv duqv naaiv, mbuo mv haih ziangh ei jienv naaiv. Ninh gorngv nyei waac hnangv nor, mbuo za'gengh mv haih dorh kuv fienx mingh mbuox guei baamh gen nyei mienh. Se gorngv mbuo ganh yaac guei baamh gen, mbuo mv haih dorh kuv fienx mingh mbuox guei baamh gen nyei mienh. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo zieqv duqv yiem naaiv seix zaangc cuotv liuz mbuo haih guangc baamh gen nyei jauv. Cuotv liuz mbuo haih guangc baamh gen nyei jauv, mbuo maiv haih lorz gu'nguaaic tin-dorngh nyei sic. Ih hnoi mbuo jangx mv duqv, haaix nyungc nor mbuo jangx duqv naaiv joux waac. Cuotv liuz mbuo haih guangc baamh gen nyei jauv, mbuo maiv haih lorz gu'nguaaic tin-dorngh nyei sic. Mbuo zieqv duqv gorngv, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Cuotv liuz mbuo zieqv duqv hnangv Baulo mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh nor, Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo mi'aqv. Mbuo jaaix nyei, mbuo nyei fuqv yiem tin-dorngh, mbuo oix zuqc lorz gu'nguaaic Yesu yiem nyei dorngx. Mbuo zuqc lorz nyungc-nyungc yiem tin-dorngh nyei jauv. Mbuo zuqc zunv mbuo nyei maengc. Weic zuqc jienv jiex nyei nyungc-nyungc se yiem tin-dorngh. Naaiv eix leiz hnangv nor, jienv jiex nyei nyungc-nyungc naaic yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor? Horpc zuqc bun baamh gen, mv horpc zuqc bun baamh gen nyei jauv baeng mbuo, mv horpc zuqc bun baamh gen nyei jauv daaih yuoqc mbuo, mv horpc zuqc bun baamh gen nyei jauv daaih ndoh mbuo, nduov mbuo orqc. Mbuo horpc zuqc weic zuqc nyungc orqc, weic zuqc zien leiz bungx nqoi mbuo. Hnangv Ko^lo^si Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo heuc sienx Yesu mienh zoux biaa nyungc. Ih hnoi mbuo mangc taux orqc, heuc mbuo da'yietv nyungc, heuc mbuo zuqc jangx jienv. Heuc mbuo da'nyeic nyungc orqc, heuc mbuo zuqc liuc leiz lorz. Da'faam nyungc orqc, heuc mbuo orqc, hnangv nor heuc mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo nyei gorn-nyuonh haaix nyungc. Da'feix nyungc orqc, heuc mbuo orqc, gorngv haaix nyungc zoux mbuo nyei gorn-baengx, gorn-youh. Liuz da'hmz nyungc orqc, mbuo zuqc zuov jienv Yesu hinc yaangh cuotv nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor deix biaa nyungc naaiv mbuo juangc jienv hoqc. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux orqc, mbuo oix zuqc jangx jienv. Mbuo zuqc jangx jienv haaix nyungc? Ko^lo^si Sou 3 zaang 1 yiemc gorngv, mbuo oix zuqc jangx jienv meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih. Mbuo jangx jienv naaic. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo caux Giduc daic, mbuo aengx duqv nangh daaih. Yiem Ko^lo^si Sou 2 zaang 20 yiemc gorngv, meih mbuo caux Giduc daic leih ndutv gunv ndaamv-lungh nyei mienv mi'aqv. Wuov nyungc meih mbuo weic haaix diuc corc hnangv guei baamh gen nyei mienh yiem? Meih mbuo weic haaix diuc gan baamh mienh liepc daaih nyei leiz? Ninh gorngv se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo duqv caux Yesu Giduc daic mi'aqv. Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax dimv mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbuo leih ndutv gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv nyei hungh mi'aqv. Ih zanc mbuo yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev, mv zeiz yiem mienv buoz-ndiev mi'aqv. Wuov nyungc meih mbuo weic haaix diuc corc guei baamh gen hnangv baamh mienh nor? Mbuo lorz baamh gen, mbuo hanc baamh gen nyei nyungc-nyungc hnangv dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Meih mbuo weic haaix diuc gan baamh mienh ninh mbuo liepc daaih nyei? Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo duqv caux Yesu Giduc daic, ninh mbuo yaac duqv caux Tin-Hungh nangh daaih orqc. Yesu mienh mv daan oix zuqc jangx jienv naaiv. Mv daan gorngv mbuo zuqc jangx jienv naaiv hnangv, mv baac mbuo oix zuqc hiuv dingc naaiv. Mbuo nyei lingh wuonh duqv nangh daaih dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc. Mbuo nyei lingh wuonh duqv fingv jiex daaih dongh mbuo nyiemc Yesu, Singx Lingh jiex daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc wuov zanc. Yiem wuov Gaa^laa^tie Sou 2 zaang 20 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie. Baulo gorngv nyei waac, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc se duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, mbuo ziangh weic mbuo ganh. Mbuo ziangh weic zienh, ziangh weic mienv, ziangh weic mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, yiem mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo ziangh mbuo nyei maengc oc, mbuo ziangh weic Yesu Giduc, weic zuqc mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Baulo mengh nyei gorngv sienx Yesu nyei mienh duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Yiem Lomaa Sou 6 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc gorngv, Meih mbuo hiuv duqv mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo duqv caux Giduc Yesu juangc maengc, juangc maengc oc. Jiex liuz leiz wuov zanc, mbuo yaac taux ninh juangc daic. Hnangv naaic, mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo caux Yesu Giduc daic mingh biopv jienv, weic bun mbuo duqv siang-ziangh maengc hnangv Giduc daic mingh. Zaangc Diex yaac longc njang-laangc nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih ziangh jienv wuov nor. Naaiv naaic zien nor, ninh mv zeiz gorngv taux gorngv jiex wuom nyei leiz hnangv orqc. Mv baac ninh gorngv eix leiz naaic, naaiv dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc. Mbuo sienx Yesu wuov zanc orqc, mbuo daic, mbuo duqv daic dongh mbuo oix nyei, mv baac mbuo ziangh weic dongh Tin-Hungh nyei. Mbuo duqv siang-ziangh maengc. Mv daaih gorngv duqv siang-hnyouv siang-maengc hnangv oc, weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong. Baulo ninh gorngv yiem Lomaa Sou 8 zaang 4 yiemc, 8 yiemc taux 14 ninh gorngv, se gorngv mbuo caux Giduc daic mi'aqv, mbuo yaac sienx mbuo oix duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Se gorngv mbuo caux Yesu Giduc daic, mbuo yaac caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo hiuv duqv Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Nqa'haav ninh yietc liuz maiv daic aqv. Haih daic nyei qaqv, ninh gorngv haih daic nyei qaqv maiv haih gunv ninh. 10 gorngv Giduc daic weic bun zuiz-mienh haih gunv ninh daic nzunc dorngx yietc liuz. Ih zanc ninh ziangh jienv oc, se weic Tin-Hungh ziangh. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo daic yiem zuiz weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Ih zanc mbuo ziangh naaic mbuo weic Giduc ziangh. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv mbuo ziangh weic Giduc, mbuo ziangh weic Giduc zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh. Mbuo gengh mv daan gorngv mbuo baaux nzung, mbuo gengh zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, ih zanc mbuo ziangh naaic, ih zanc ninh ziangh jienv se weic Tin-Hungh ziangh. Meih mbuo fih hnangv nyei oix zuqc funx ganh hnangv daic mi'aqv nor, zuiz gunv maiv jienv. Eix leiz daic hnangv aac, daic yiem zuiz aac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zien sienx Yesu mienh oc, maaih haaix nyungc zorng-zengx, maaih haaix nyungc mbiuv oc, meih mbuo daic yiem zuiz nyei jauv. Mbuo maaih hnyouv ngorc zoux horpc nyei jauv camv jienv mingh. Mbuo zoux zuiz jauv zoqc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuangv Yesu camv jienv mingh. Janx nyei waac naaic, mbuo sienx Tin-Hungh naaic, dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic, mbuo justify oc, mbuo Janx waac heuc justification. Dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc naaic, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Sienx liuz Tin-Hungh naaic, mbuo zuangv Yesu camv jienv mingh, yietc hnoi yietc hnoi zuangv jienv mingh. Janx nyei waac heuc sanctification. Liuz zuov taux mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc oc, mbuo duqv goiv yienc daaih oc, mbuo buatc duqv siang-maengc naaic, Janx nyei waac heuc glorification. Oc, mbuo hnangv Yesu, zuangv Yesu, mbuo dingh mv baamz zuiz mi'aqv. Weic naaic ninh gorngv, mv dungx bun sin zaangc nyei haaix nyungc zoux zuiz, longc zoux waaic nyei sic. Daaux nzuonx oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh hnangv daic mingh mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih nyei mienh nor, yaac zorqv sin nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh longc zoux horpc nyei jauv. Lomaa Sou 6 zaang 8 yiemc taux 14 yiemc naaic porv mengh gorngv mbuo caux Yesu daic naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh daic yiem zuiz naaic, mbuo mv bun mbuo nyei sin zaangc haaix nyungc zoux zuiz. Mv gunv gorngv mbuo nyei m'zing, mbuo nyei nzuih, mbuo nyei m'normh, mbuo nyei zaux, mbuo mingh nyei. Ging-Sou ninh gorngv mv gunv mbuo nyanc, mv gunv mbuo hopv, orqc, nyungc-nyungc mbuo zuqc zoux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Faix-fiuv jiex nyei sic, nyanc nyei jauv caux hopv nyei jauv mbuo zuqc zoux daaih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Weic naaiv orqc, ninh gorngv heuc mbuo mv dungx bun sin zaangc nyei haaix nyungc zoux zuiz, longc zoux waaic nyei sic. Mv baac hnangv nor, daaux nzuonx fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh. Yiem Lomaa Sou 12 zaang, fungx mbuo ganh hnangv ziec nyei ga'naaiv, mv baac mv daic, mv baac maaih maengc nyei ga'naaiv. Yiem loz-ngaengc waac nor dorh saeng-kuv mingh ziec daic mi'aqv. Mv baac yiem siang-ngaengc waac mbuo fungx mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Yaac zorqv sin nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh longc zoux horpc nyei jauv. Ninh gorngv zuiz maiv haih, ninh gorngv zuiz maiv duqv aengx zoux meih mbuo nyei ziouv, weic zuqc meih mbuo maiv yiem leiz-latc ga'ndiev, meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei en nyei ga'ndiev. Weic mbuo duqv caux Giduc nangh daaih, duqv siang-maengc, mv gunv ziangh yiem naaiv norm baamh gen orqc, mv baac mbuo mv zuqc zuiz gunv. Mbuo ziangh orqc, mv gunv gorngv mbuo ziangh mbuo zoux nyei, mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh gunv. Ging-Sou ninh gorngv zuiz maiv duqv aengx zoux meih mbuo nyei ziouv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh duqv Yesu fioux nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo ganh haih kauv mbuo ganh nyei orqc, mangc gaax zuiz zoux yie mbuo nyei ziouv nyei fai? Maaih mienh haih gorngv, mv nyungc zuiz yiem yie nyei maengc naaiv yie gengh mv haih hingh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo nyei orqc, se gorngv orqc, mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ei Singx Lingh zoux nyei gong tong taux Tin-Hungh waac, mbuo haih hingh nyei. Weic zuqc camv nyei orqc, mbuo mv hingh naaic, mbuo bun zuiz morh linc mbuo. Morh linc gorngv mbuo mbau daaih mbuo suei hnangv. Mv baac se gorngv mbuo bun Tin-Hungh waac yungz mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo henv orqc, mbuo haih hingh. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv zuqc aengx nzuonx mingh zoux zuiz nyei nouh, fai gorngv bun zuiz zoux mbuo nyei ziouv. Mbuo horpc zuqc bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei ziouv. Hnangv Baulo mbuox Fi^lipv^poi Zingh nyei mienh, yiem Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 12 yiemc taux 13 ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv hnangv zinh ndaangc yie caux meih mbuo yiem, meih mbuo zanc-zanc muangx yie nyei waac. Ih zanc yie maiv caux meih mbuo yiem aqv, mv baac meih mbuo gauh oix zuqc muangx longx, oix zuqc gamh nziex, sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. Naaiv haaix nyungc oc? Mbuo gorngv, o, mbuo duqv njoux naaic Tin-Hungh zoux ziangx nyei gong meih oc. Zeiz oc, Tin-Hungh yiem ziepc nzaangc jaax, bun ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz oc. Naaic ninh zoux ziangx duqv njoux nyei gong mi'aqv. Hnangv naaic mbuo duqv njoux nyei gong naaic hnangv nor oc. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, haaix jiex gorngv nor, mbuo duqv njoux weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh liuz, yiem naaic daaih mbuo zuqc zoux sic zuangv Tin-Hungh, guangc zuiz camv jienv mingh, zoux horpc nyei sic camv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc, zoux duqv njoux nyei gong, zoux ziangx duqv njoux nyei gong hnangv nor. Mbuo duqv njoux nyei mienh, mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo duqv njoux nor. Mbuo mv haih hnangv yie loc gorngv nor, mbuo mv haih yangh mingh deic nyuoqc nyei jauv liuz laaic duqv gorngv mbuo taux tin-dorngh, mv haih nyei. Mbuo mv haih zoux dongh wuov Tin-Hungh gorngv naaiv oc, bun mbuo mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh. Mv baac mbuo laaic duqv mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh, mv haih hnangv nor oc. Mbuo mv haih yangh jangv nyei jauv, kuh yangh nyei jauv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Oix zuqc yangh hepc nyei jauv, yangh aqc nyei jauv, Yesu nyei jauv cingx daaih haih mingh duqv taux tin-dorngh. Baulo gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, ninh oix Ko^lo^si nyei mienh jangx jienv ninh mbuo caux Giduc daic, ninh mbuo caux Giduc nangh daaih. Ninh mbuo mv zeiz ziangh hnangv zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc ziangh. Eix leiz naaic hnangv nor, meih mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv dungx ziangh hnangv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh ziangh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo mv horpc zuqc hnangv nor ziangh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo horpc zuqc mv la'kuqv gorngv ninh mbuo hnangv haaix nor horpc zuqc hnangv nor ziangh. Ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor ziangh, ninh mv horpc zuqc la'kuqv, weic maaih Singx Lingh yiem jienv hnyouv, ninh mbuo ziouc mv zuqc zuiz morh linc ninh mbuo. Weic zuqc Yesu se nzoih zunh nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Se gorngv mbuo sienx wuonv zien leiz, ziouc mv zuqc njaaux jaav leiz daaih wakc zuqc mbuo oc. Mbuo jangx duqv yiem naaiv Ko^lo^si Zingh maaih mienh njaaux jaav leiz, mienh gorngv kuh muangx nyei waac wakc ninh mbuo, maaih mienh zaangc fin-mienh daaih wakc ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei. Ih jaax hnoi maaih mienh sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo sienx daaih lauh, ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv oc, yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo mv jangx jienv gorngv oc, mv jangx jienv gorngv ninh mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih. Ninh mbuo daic yiem zuiz caux Tin-Hungh nangh daaih nyei mienh. Liuz ninh mbuo zanc-zanc haiz naaiv haiz wuov, ninh mbuo zuqc ziex nyungc wakc, ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Mv hiuv duqv zien leiz mienh zanc-zanc zuqc ziex nyungc jaav leiz nyei hoic taux ninh mbuo. Da'nyeic nyungc, oix zuqc liuc leiz lorz. Mbuo nyei responsibility oc, oix zuqc liuc leiz lorz. Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux da'2 gorngv, meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx wuov norm dorngx. Gu'nguaaic naaic, gu'nguaaic naaic mbuo hiuv duqv gorngv naaic tin-dorngh oc, weic zuqc Yesu zueiz jienv tin-dorngh mbiaauc maengx naaic hnangv nor. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic. Mv daan gorngv mbuo zuqc lorz gu'nguaaic nyei sic, mv baac zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic. Maiv zeiz yiem naaiv baamh gen. Naaiv naaic mbuo mouz laanh mienh mbuo oix zuqc liuc leiz lorz naaic dongh naaiv aqv. Oix zuqc lorz. Oix zuqc lorz joux waac mbuo mienh waac gorngv Janx-Gikc nyei waac naaic, mv zeiz gorngv oix zuqc lorz, lorz nzunc duqv mienh, mv zeiz oc. Janx-Gikc waac naaic, zanc-zanc lorz jienv mingh. Zanc-zanc hnoi-hnoi lorz jienv mingh, lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, yiem tin-dorngh nyei jauv, dongh Giduc zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx nyei dorngx. Mv daan naaiv, Yesu ganh hnangv nor gorngv oc. Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou da'6 zaang 33 gorngv, gauh longc jienv jiex. Haaix nyungc longc jienv jiex? Gauh longc jienv jiex. Meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei, naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv meih mbuo. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor gorngv, gauh longc jienv jiex, oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nor. Mv baac Janx-Gikc waac naaic ninh hnangv nor gorngv. Janx-Gikc waac ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv guoqv nyei waac mv baac hnangv nor gorngv mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei guoqv. Lorz ndaangc dongh yiem tin-dorngh nyei jauv. Hnangv nor lorz ndaangc Tin-Hungh guoqv. Baulo nyei oix fim naaic bun taux Ko^lo^si Zingh nyei mienh naaic hnangv nor. Ninh nyei oix fim bun taux sienx Yesu nyei mienh naaic hnangv nor. Oix ninh mbuo lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor lorz gu'nguaaic, hnangv nor lorz gu'nguaaic tin-dorngh nyei sic. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor lorz gu'nguaaic tin-dorngh nyei sic oc. Ninh mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic tin-dorngh nyei sic, mv zeiz hnamv baamh gen. Ninh porv mengh bun mbuo mangc taux hnangv nor. Zunv hnyouv se hnamv taux. Zunv hnyouv hnamv taux, Janx-Gikc waac naaic, hnamv taux tin-dorngh, weic zuqc Yesu yiem naaic. Yesu mienh yiem tin-dorngh nyei jauv naaic, bun mbuo buangv hnyouv jiex. Hnangv nor nor mbuo nyei hnyouv naaic zuqc zanc-zanc hnamv taux wuov. Jienv jiex jaaix jiex yiem wuov oc, mbuo zuqc hnamv taux wuov. Yiem Siang-Ngaengc Waac maaih ziex norm dorngx, mbuo haaix nyungc jaaix yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov nor. Hnangv nor se gorngv Tin-Hungh naaic jaaix jienv bun mbuo nor, mbuo kungx hnamv taux tin-dorngh weic zuqc Yesu yiem wuov tin-dorngh. Baulo oix Ko^lo^si nyei Giduc mienh bun tin-dorngh nyei jauv buangv nzengc ninh mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor bun tin-dorngh jauv buangv nzengc mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh nyei mouz deic, bun Tin-Hungh za'eix, bun Tin-Hungh nyei qaqv goux jienv mbuo, yaac buatc nyungc-nyungc tong taux Tin-Hungh nyei m'zing, buatc tong taux yietc liuz yietc seix nyei. Janx nyei waac gorngv mbuo mangc taux ih zanc mbuo buangh nyei sic, mv baac yiem Tin-Hungh nyei m'zing tong taux Ging-Sou nyei waac liuz maaih Janx nyei waac heuc eternal perspective. Mbuo mv zeiz mangc taux minc zinh nyei, mbuo buangh zuqc nyei sic fai haaix nyungc jauv yiem mbuo maengc naaic, mbuo zuqc mangc taux yietc zungv yiem taux Tin-Hungh nyei m'zing. Baulo oix Ko^lo^si mienh hnangv nor zoux. Yesu mienh jiez gorn lorz yaac buatc, ziangh yaac zoux hnangv ninh mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx. Ninh mbuo ziangh yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei jaax-zinh, yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Se gorngv ninh mbuo ziangh yiem maaih tin-dorngh nyei jaax-zinh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ziouc bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, yaac bun ninh mbuo duqv longx yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih camv nyei oc, mbuo nyei jaax-zinh naaic haaix nyungc? Jaax-zinh naaic baamh mienh, baamh gen gorngv naaic maaih jaax-zinh. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo naaic taux mbuo ganh maengc 50 hnyangx yiem naaiv mingh naaic, naaic maaih jaax-zinh nyei fai? Mv maaih. Mv gunv gorngv mbuo maaih nyei ga'naaiv jaa-dingh jaa-dorngx, maaih nyei haaix nyungc baac yiem naaiv baamh gen, baamh mienh funx jaax nyei ga'naaiv, yiem naaiv mingh 100 hnyangx, 1000 hnyangx mv maaih jaax-zinh. Mbuo mangc taux, se gorngv mbuo mangc taux yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc taux yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih oc, mingh taux dongh wuom yiemx lungh ndiev ziangh hoc. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou naaic juqv zaang deix dorngx hnangv oc. Yiem Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang mingh taux Tin Deic Douh Sou da'luoqc zaang. Mv baac yiem naaic mbu'ndongx qangx coc naaic, naaic nyei ziangh hoc naaic 1656 hnyangx nyei ziangh hoc. Juqv zaang Ging-Sou nyei ziangh hoc naaic 1000 lengh hnyangx nyei ziangh hoc. Meih hnamv gaax, yiem gitv lungh ndiev naaic hnangv nor, yiem wuom yiemx liuz taux ih zanc oc, 4000 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc. Mbuo hnamv daaih yiem wuov gitv lungh ndiev dongh ninh mbuo funx jaaix nyei ga'naaiv, jienv nyei ga'naaiv naaic, ziangh hoc jiex naaic haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix oc. Ging-Sou ninh gorngv, lungh ndiev jiex nzengc, mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc diemv jiex. Bun cing gorngv haaix nyungc jiex nzengc, mv maaih haaix nyungc jaaix jienv, Tin-Hungh waac yietc liuz yiem. Hnangv naaic yiem naaiv baamh gen naaic jienv jiex bun mbuo naaic hoqc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaiv mbuo hiuv duqv hnangv nor buoqc zaangc ninh, hnangv nor fu-sux ninh naaic, yiem tin-dorngh mbuo yaac hnangv wuov nor zoux. Naaiv jienv mbuo mangc taux da'faam nyungc, mbuo nyei gorn-nyuonh, resource oc, mbuo nyei gorn-nyuonh. Yiem Ko^lo^si Sou da'faam zaang yietv yiemc ninh gorngv, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Sienx Yesu nyei mienh nyei gorn-nyuonh, fai gorngv sienx Yesu Giduc mienh, se Yesu Giduc dongh ninh zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx wuov norm dorngx. Mbuo nyei gorn naaic Yesu Giduc. Naaiv se biux mengh taux cong-mengh nyei gorn-nyuonh. Naaiv bun taux qaqv nyei gorn-nyuonh, bun taux njang-laangc nyei gorn-nyuonh. Yietc zungv gorn naaic yiem Yesu Giduc. Yiem Singx Nzung Sou 110 zaang da'yietv yiemc gorngv, Ziouv gorngv mbuox yie nyei Ziouv, zueiz jienv yie nyei mbiaauc maengx bung, zuov yie bun meih nyei win-wangv zoux meih nyei lorngx zaux nyei dorngx. Yesu dau gunv sic wuic nyei mienh, ninh gorngv, Mv baac yangh naaiv jiex yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc zueiz jienv maaih qaqv nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Lugaa Sou 22 zaang 69 yiemc. Maaih mienh aav lamh zong Saa^taa^fen daic nyei ziangh hoc, Saa^taa^fen ninh ngorngx ninh hmien daaih mangc gu'nguaaic tin-dorngh. Ninh buatc hnangv nor, ninh gorngv, Meih mbuo mangc gaax. Ninh gorngv, Meih mbuo mangc gaax maah! Yie buatc lungh gaengh nqoi. Ninh hnangv naaiv gorngv, Yie buatc lungh gaengh nqoi daaih, yaac buatc Baamh Mienh nyei Dorn souv jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Gong-Zoh Sou da'cietv zaang 56 yiemc. Mbuo mangc muonc daaih naaiv oc, ninh aav lamh daic ninh buatc Yesu souv jiez sin daaih. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv Yesu zoux ziangx gong mi'aqv. Ninh zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx. Zueiz mbiaauc maengx maaih leiz gorngv qaqv caux hatc maaz. Zueiz jienv maaih leiz gorngv zoux ziangx gong mi'aqv. Mv baac dongh ninh aav lamh zuqc zong daic, ninh buatc Yesu souv jiez sin daaih zipv ninh. Mbuo buatc taux oc, ninh gorngv ninh buatc Yesu Giduc, Baamh Mienh nyei Dorn, souv jiez, souv jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh nyei naamh nyouz duqv nzuonx taux tin-dorngh nyei dorngx, mbuo Yesu hnangv nor zipv. Naaiv maaih haaix nyungc orqc? Ninh gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih. Haaix nyungc ceng aac, mv ndongc naaiv ceng jaaix jiex nyei ceng aqv. Bou nor benx Tin-Hungh nyei bou, longx haic nyei bou bieqc daaih, ziepc zuoqv nyei bou bieqc daaih. Mbuo haiz taux mbuo nyei Ziouv hnangv nor gorngv naaic, nyungc-nyungc zic nzengc yiem naaiv seix zaangc dongh mbuo maaih nyei naaic. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Giduc Yesu daic mi'aqv. Tin-Hungh yaac bun ninh aengx nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx tengx mbuo jouh Tin-Hungh. Lomaa Sou 8 zaang 34 yiemc. Giduc daic mingh mv baac Tin-Hungh longc bun Giduc nangh daaih, bun ninh yiem tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov bung domh qaqv. E^fe^so Sou 2 zaang 20 yiemc. Fiev Hipv^lu Sou nyei mienh gorngv taux Yesu Giduc, ninh gorngv ninh aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc, yaac zuangv nzengc Tin-Hungh, aengx longc ninh maaih lingc nyei waac bouh jienv maanc muotc. Ninh nzaaux liuz baamh mienh nyei zuiz, nqa'haav yiem tin-dorngh zueiz jienv maaih hangh dauh nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Hipv^lu Sou 1 zaang 3 yiemc. Yesu orqc, mbuo buatc taux Yesu ninh zungv faaux tin-dorngh, yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, yaac maaih zuangx fin-mienh caux yiem ndaamv-lungh nyei yietc zungv maaih lingc maaih qaqv nyei mienh yiem ninh nyei buoz-ndiev. 1 Bide Sou 3 zaang 22 yiemc, bun cing gorngv ninh zoux ziangx gong mi'aqv. Ninh zueiz njiec ninh zoux ziangx gong, nzoih zutc ninh zoux ziangx gong mi'aqv. Mbuo buatc taux weic Yesu zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung, ninh se zoux fuqv nyei gorn-nyuonh. Ninh zoux fuqv nyei gorn-nyuonh bun taux sienx ninh nyei mienh. Nyungc-nyungc fuqv, Yaagorpc Sou gorngv nyungc-nyungc longx nyei fuqv yiem ninh daaih. Yesu gorngv, Meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, yie zungv oix zoux wuov nyungc. Hnangv naaic Zaangc Diex weic ninh nyei Dorn duqv mienh taaih. Tin-Hungh zoux nyei orqc, dongh mbuo tov nyei naaic weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Se gorngv meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, yie zungv oix zoux wuov nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx taux daux gaux nyei qaqv nyei fai? Fai gorngv mbuo sienx mbuo gorngv nyei fai? Maaih deix mienh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, ninh zungv mv sienx mbuo gorngv nyei orqc. Tov Ziouv tengx hnangv nor, mv baac ninh zungv mv sienx mbuo nyei. Mv baac mbuo buatc taux Yesu ninh mbuoqc horngh haic gorngv taux mienh nyei sienx fim nyei naaiv Ging-Sou. Maaih dauh baeng-bieiv nyei sienx fim ninh gengh mbuoqc horngh haic. Yie gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo nyei maengc naaiv, se gorngv mbuo koi mbuo nyei m'zing daaih nor, mbuo zanc-zanc buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei. Maaih deix faix-fiuv sic, maaih deix domh sic, mv gunv faix-fiuv sic, hlo sic, mv baac Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei yiem mbuo maengc mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo jangx duqv oc, jiex daaih norm buoqc zaangc wuov, mbuo buoqc zaangc baac liuz, yie gorngv, Ov, naaic gaax mbuo maaih haaix dauh maaih haaix nyungc qiemx zuqc daux gaux nyei fai nor? Maaih deix gorngv cuotv, maaih deix mv gorngv cuotv. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo oc, tov mbuo daux gaux deix weic nyei dorn caux nyei sieqv wuov oc. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo, you know, mbuo nyei fu'jueiv nzunc baav naaic, ninh mbuo yiem go ninh mbuo aengx maaih ziex nyungc cau fiem kuonx hnyouv, ninh mbuo mv gaengh dorng jaa nor. Ninh mbuo mv gaengh dorng jaa, mbuo oix ninh mbuo nzuonx daaih yiem jienv mbuo biauv nor, mbuo haih mangc deix ninh mbuo, haih goux deix ninh mbuo, haih benx janx waac gorngv accountability oc, haih goux deix ninh mbuo. Mv baac se gorngv ninh mbuo nzuonx daaih caux jienv mbuo yiem lorz mv duqv gong zoux nor, mbuo yaac cau fiem nyei, wuov nzunc ninh mbuo yaac kuonx hnyouv nyei oc, ziex nyungc nyei hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi yie gorngv mbuox mbuo, Ov, tov mbuo daux gaux weic deix nyei dorn caux nyei sieqv nor. Yie mbuo hnangv nor gorngv liuz, mbuo yietc zungv juangc jienv cuotv qiex daux gaux oc. Liuz daux gaux liuz hnangv oc, liuz nor, wuov nzunc hnoi nor, nyei dorn ninh daaih jiex daaih norm hnyangx ninh daaih lorz mv duqv gong benx oc, zoux i norm gong mingh mingh daaih daaih, zoux naaiv zoux wuov, zoux deix pou-tong gong daaih nzie jienv ninh ganh doqc jienv sou, doqc deix sou zoux jienv gong naaic, zoux ziex nyungc nyei, hnoi baav zungv mv buatc dangh ninh. Mv baac liuz nor wuov nzunc hnoi naaic ninh doix jienv norm Monday nor, ninh mbuo heuc ninh mingh ndiev tengx janx mborqv nzaangc yiem ndiev Anderson nor. Liuz mv baac doix jienv hnoi oc, liuz janx heuc daaih gorngv, Ov, yie mbuo maaih norm gong koi yiem ndiev Anderson. Liuz heuc meih daaih interview. Ninh gorngv, Ov, yie mv haih mingh, yie zoux gong taux 5 norm ziangh hoc daaih cuotv. Hnangv nor ninh gorngv 5 norm 15 daaih buangh yie mbuo oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor ninh gorngv hnangv nor ninh zoux gong taux 5 norm bienx hnangv, janx bun ninh cuotv mi'aqv, ninh buangh janx. Buangh liuz hnangv, buangh naaic ninh yietv mingh taux buangh dongh maaih buo dauh janx ninh oix njaaux sou nyei. Maaih dauh njaaux sou janx, maaih dauh ninh mbuo zoux hlo janx, maaih dauh zoux ninh mbuo gauh hlo janx buangh ninh mbuo. Mv baac buangh zuqc dauh naaic, mv dauh janx naaiv ninh wuov zanc caux ninh juangc doqc sou jiex nyei. Liuz wuov zanc naaiv mv dauh zoux hlo jiex dauh naaic, wuov zanc ninh nyei auv njaaux jiex ninh, wuov zanc ninh mv gaengh hiuv duqv lorqc. Baac liuz ninh se hiuv duqv gorngv, ov, naaic wuov zanc ninh 15 hnyangx jiex daaih naaic ninh auv njaaux jiex ninh nyei. Zoux buatc Tin-Hungh liuc leiz ziangh ziex nyungc nyei. Liuz wuov zanc hnoi nor, daaih dongh hnoi fih hnangv nyei, nyei sieqv naaic mv maaih nyei. Mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziangh hoc duqv interview nor, mbuo se daaih gorngv tov daux gaux mv zeiz. Mbuo daaih mv maaih nyungc interview oc. Mv baac tov Tin-Hungh bun gong naaic, daaih doix jienv naaic interview laaix hnangv nyei youz gorngv nor, mv maaih haaix dauh taux naaiv ziangh hoc fatv haih lorz duqv gong njaaux sou, weic zuqc naaic janx zungv 6 hlaax 7 hlaax ninh mbuo zungv lorz mienh njaaux nor. Mv baac nor, Taux Monday hnangv nor gorngv ninh mbuo longc ninh zoux gong aqv. Tuesday mingh mborqv mbu'ndoqc yienx, mingh zoux ziex nyungc sou liuz, zoux ziangx ninh zeiv liuz hnangv, Wednesday ninh jiez gorn zoux gong mi'aqv oc. Liuz nor mbuo buatc ninh, ninh wuov zuqc hnangv ninh aengx maaih norm loz-gong zoux nor, ninh zoux daaih liuz, zoux hmuangx deix oc, liuz ninh aengx nzuonx wuov jiex mingh aengx zoux wuov deix aengx maaih deix oc, liuz nor taux biauv nduoh norm deix dorngx mi'aqv. Mv baac liuz mv daan hnangv oc, nyei sieqv janx gorngv, o, heuc Monday interview. Ninh gorngv, dieh norm อาทิตย์ daaih mbuox ninh mbuo hiuv nor oc. Mv baac liuz Monday mingh interview liuz hnangv, liuz Thursday hnangv ninh mbuo yaac gorngv mbuox ninh, o, ninh mbuo mv baac longc ninh zoux gong nyei deix baav taux hnoi nduoh hlaax se duqv oc. So yie gorngv nyei eix leiz oc, se yie buatc taux yie mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc naaic, yie mbuo faaux camp njiec daaih oc, gengh kouv nyei oc, ziex nyungc nyei, buatc ziex nyungc nyei. Mv baac yie mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh, tov mbuo caux jienv jouh Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox mbuo nyei oc, nzunc baav Tin-Hungh lauh gorx meih daux gaux daaih zungv buatc Tin-Hungh mv dau oc. Mv baac corc Tin-Hungh dau ziangh hoc mbuo yaac zieqv duqv Tin-Hungh. Nyei sieqv, yie gorngv naaiv mbuox mbuo hnangv nor, nyei sieqv ninh mingh, ninh seix naaic mingh i nzunc interview hnangv. Zinh ndaangc yiem college ninh mingh zoux gong yiem Ross oc, mingh taux janx gorngv meih haih kuangx lui-houx nyei, meih haih daaih longc ziangh hoc nyei, m'deix haaix daaih zoux nyei oc, hungh hec gorx duqv gong mi'aqv. Mv baac ninh mv gengh zien mingh jiex interview nor, ninh gamh nziex nyei oc. Ninh aengx mingh camp nzuonx daaih ninh kouv nyei, ninh mingh taux gamh nziex gorx. Mbuo ninh zueiz jienv gorngv mbuo ninh mv gamh nziex lorqc, mbuo ninh maiv haih nyei daaih mbuox duqv mi'aqv. Liuz ninh, yie mingh taux ninh mingh interview nor, yie zueiz jienv caux mingh buangh meix nor, yie mbuo zungv gaengh ziangx ninh gorngv mbuox ninh, ninh ziangx mi'aqv loh. 15 นาที hnangv ninh ziangx mi'aqv loh nor, yie gorngv, liuz mingh taux ninh buatc ninh sou-sou nyei, yie dauh sieqv naaic nor yie mangc duqv hiuv nyei nyei. Ninh zoux haaix nyungc buatc ninh sou-sou nor daaih mv haaix yaauc nyei waac. Ninh hmien ninh mv bingx, mv haih bingx mv mbuox oc. Yie gorngv mbuox ninh, meih hnangv nor interview hnangv nor, mbuo oix orn ninh mbuo hnyouv oc, mbuo buatc mienh sou-sou mbuo hiuv duqv daaih daaih ndortv hnyouv gorngv nyei. Gorngv, o, daaih, cuotv liuz Tin-Hungh bun gong yie naaic, yie mv haih duqv mi'aqv. Yie naaic janx nyei waac, ninh gorngv janx nyei waac heuc bomb nor, yie naaic zoux naaic hnangv jangx mbeux nzengc mi'aqv, mv siaaux daaih. Ninh gorngv duqv nor Tin-Hungh gengh Tin-Hungh zoux gong hnangv, mv duqv nor yie aengx smart ganh norm, mv baac yie bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Ninh hnangv naaiv gorngv liuz, ninh sou-sou nyei, mv baac yie niouv jienv cie nzuonx mingh liuz, dorh jienv ninh nzuonx, ninh buatc ninh sou-sou mingh poux liuz, mingh maaiz jienv deix ga'naaiv daaih bun ninh laanh liuz nzuonx mingh hnangv nor oc. Liuz janx heuc ninh daaih gorngv mbuox ninh duqv gong nor, ninh gorngv ninh zieqv duqv gorngv naaic Tin-Hungh zoux hnangv, mv zeiz ninh oc. Weic zuqc ninh nor ninh hiuv duqv naaic ninh mv haih duqv. Liuz nor mv zuqc hnoi nor naaic, yie gorngv nyei eix leiz oc, deix baav naaic faix-fiuv sic hnangv lorqc naaiv naaic. Mv baac yie buatc Tin-Hungh zoux nyei gong hnangv Ging-Sou gorngv taux nor oc, bun mbuo mangc taux mbuo nyei gorn nyuonh, qaqv naaic yiem Tin-Hungh, fuqv naaic yiem Tin-Hungh, njang-laangc yiem Tin-Hungh, nyungc-nyungc naaic yiem Tin-Hungh zoux gorn oc. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo zuqc jangx jienv dongh Giduc zueiz jienv die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic gengh hlo gorx naaic, mbuo nyei sic naaic faix gorngv fungc aqv. Maaih deix mbuo laaix oc faix-fiuv sic, mv baac mbuo guaax gorngv hnyouv, kuonx gorngv hnyouv weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv mbuo nyei Zaangc Diex. Liuz nzunc baav naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong naaic, mbuo hiuv duqv gorngv, O Ziouv aac, yie sienx fim gengh heh gorx. Ziouv aac, yie nyei sienx fim yiem haaix? Yesu naaic gaax mbuo nyei sienx fim yiem haaix? Bun mbuo mangc taux naaic da'feix nyungc. Weic haaix diuc mbuo maaih gorn-baengx, maaih gorn-youz? Ko^lo^si Sou da'faam zaang da'faam yiemc gorngv, Weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Mbuo hnangv nor dorngx daic. Baulo ninh mengh nyei gorngv, mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc lorz gu'nguaaic tin-dorngh nyei sic. Mbuo benx tin-dorngh baeqc fingx oix zuqc lorz tin-dorngh nyei gu'nguaaic nyei sic. Mbuo zuqc hnamv gu'nguaaic nyei sic. Zoux haaix nyungc oc? Weic zuqc meih mbuo oc, meih mbuo dorngx daic mi'aqv. Ziangh benx tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem naaiv baamh gen weic zuqc mbuo se dorngx daic mi'aqv. Yie sienx gorngv mbuo caux yie fih hnangv nyei oc. Zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic, haaix nyungc jienv nyei oc? Cie yaac jienv gorx, biauv yaac jienv gorx, mbuo fioux ziex nyungc haiz jienv nyei. Mv baac mbuo gox jienv mingh oc, cie mv haih jienv mi'aqv. Mbuo maaih jaa-dingh jaa-dorngx haiz mv haih jienv mi'aqv. Weic zuqc mbuo hnamv taux hoz nqaang sic, hnamv taux tin-dorngh nyei sic. Yesu mienh mbuo duqv caux Yesu juangc daic, daic guei baamh gen nyei jauv. Mbuo caux Yesu juangc nangh daaih, mbuo ziangh weic tin-dorngh nyei jauv. Baulo ninh gorngv yiem Gaa^laa^tie Sou da'luoqc zaang 14 ninh gorngv, Mv baac yie ganh zungv maiv oix bungx waac-maux. Cuotv liuz bungx waac-maux gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax, se laaix ziepc nzaangc jaax baamh gen zuqc ding daic. Baamh gen nyei yietc zungv ziouc guen maiv zuqc yie. Yie yaac zuqc ding daic ziouc guen maiv zuqc baamh gen. Mbuo haih hnangv nor gorngv nyei. Baulo naaic ninh gengh ziepc zuoqv gorngv gan longx Tin-Hungh. Yiem naaiv siang-ngaengc waac cuotv liuz Yesu Giduc naaic, Baulo naaic daaih sienx Tin-Hungh longx jiex laanh mienh oc. Zinh ndaangc ninh lorz qangx daix Yesu mienh, mv baac ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh gengh ziepc zuoqv gorngv gan longx Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuox mienh oc, mbuo zuqc zuotc nyei nyungc zoux weic zuqc yie zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, mbuo zoqc gorngv maiv mienh haih gorngv hnangv naaic. Mv daan hnangv, mbuo yaac buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, ninh hnangv nor ninh gorngv, yie naaic, yie naaic, ninh gorngv, yie naaic hnangv nor, ninh gorngv ninh naaic ding daic, baamh gen naaic guen zuqc ninh aqv. Baamh gen nyei yietc zungv naaic mv guen zuqc ninh aqv. Mbuo hnangv naaiv gorngv nyei. Nzunc baav naaic mbuo aqc duqv gorngv gorx yaac aqc duqv zoux gorx mv fungc oc. Mbuo nyei cie oc, maaih deix sic haih guen zuqc mbuo nyei oc. Yie haiz maaih deix mienh gorngv, yie nyei cie waaic bueix mv njormh. Naaic baamh gen guen zuqc meih mi'aqv oc, guen zuqc meih mi'aqv. Biauv waaic fai maaih haaix nyungc fai guen zuqc meih bueix mv njormh. Naaic guen zuqc meih mi'aqv. Baulo ninh wuonx jienv loh, ninh yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv mienh mborqv ninh, ninh yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Nzangv waaic ninh yaac ceng Tin-Hungh. Mienh zong ninh daic ninh yaac ceng Tin-Hungh. Mbuo buatc baamh gen nyei jauv gengh guen mv zuqc ninh. Feix duqv mbuo haih hnangv nor, mbuo haih hnangv nor gorngv fai haih zuotc Baulo nyei nyungc gorngv, baamh gen nyei jauv naaic yietc zungv oc, laaix ziepc nzaangc jaax baamh gen nyei ga'naaiv zuqc ding daic nzengc mi'aqv. Baamh gen nyei yietc zungv naaic mv guen zuqc yie, yie yaac mv guen ninh mbuo oc. Maaih mienh camv gorx ninh mbuo mv daaih gorngv baamh gen nyei jauv guen zuqc ninh mbuo, ninh mbuo yaac guen zuqc baamh gen. Baamh gen nyei jauv corc fatv gorx yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mv gengh hnangv Ging-Sou njaaux taux mbuo benx siang-yungz jiex daaih. Mbuo naaic gaax, mbuo nyei maengc naaiv mbuo guen taux tin-dorngh nyei jauv gauh camv fai mbuo guen taux baamh gen nyei jauv gauh camv? Mbuo kauv naaic mbuo hiuv duqv nyei nyei. Hnangv yie gorngv maaih mienh nzuonx seix naaic mienh kungx gorngv ceng taux ninh mbuo. Maaih deix naaic nzuonx seix, o, zoux ziangx gong mi'aqv. Mbuo naaic gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc gong weic Tin-Hungh? Ninh mbuo hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih nyei ziangh hoc ninh hnangv nor bun Tin-Hungh, maaih nyei ziangh maengc ninh hnangv nor bun Tin-Hungh, maaih nyei zingh ginx ninh hnangv nor bun Tin-Hungh, maaih nyei zorng-zengx ninh hnangv nor bun Tin-Hungh, maaih nyei zinh nyaanh ninh hnangv nor bun Tin-Hungh. Mbuo naaic taux mouz laanh mienh maaih biaa nyungc mbuo haih fongc horc bun Tin-Hungh. Yesu oc, Yesu mienh hnangv haaix nor dorngx daic mi'aqv oc? Mbuo hnangv nor dorngx daic mi'aqv. Weic Yesu daic, weic Yesu daic oc, jaauv sung mbuo nyei zuiz, daic weic div mbuo nyei zuiz. Zuiz jaax-zinh se daic, mv baac mbuo mv zuqc daic weic Yesu daic weic mbuo. Mbuo caux Yesu daic, daic yiem zuiz. Zuiz nyei qaqv mv morh linc mbuo. Zuiz qaqv mv daaih baeng mbuo oc. Ging-Sou ninh gorngv eix leiz hnangv nor, Yesu mienh mbuo daic zoux zuiz, daic yiem zuiz. Mv daan gorngv daic zoux zuiz, mv baac daic yiem zuiz. Mbuo nyei maengc naaiv hnoi-hnoi zuqc mborqv jienv jaax yiem. Mbuo zuqc mborqv jienv jaax yiem oc. Mbuo zuqc caux mbuo nyei sin mborqv jaax. Mbuo zuqc caux mienv mborqv jaax. Mbuo zuqc caux baamh gen mborqv jaax. Ging-Sou gorngv maaih buo nyungc oc. Baamh gen nyei jauv, mienv nyei jauv, caux mbuo ganh sin hanc nyei jauv, zanc-zanc benx win-wangv caux mbuo mborqv jienv jaax. Weic naaiv mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo oc. Hnangv haaix nor haih hingh jiex oc? Mbuo hnangv nor, mbuo mienh nyei waac gorngv haih hingh jiex weic zuqc mbuo bingx oc. Mbuo bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Se gorngv mbuo mv bingx jienv oc, mbuo mv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz, naaiv bingx hnangv nor, maaih waaic nyei sic daaih hoic meih oc, meih hnangv nor zoux meih bingx jienv oc. Meih bingx jienv mv zuqc mienv daaih hoic, maaih sienh haih daaih ngaatc meih, meih bingx jienv oc. Ninh gorngv eix leiz nor, mbuo hnangv nor bingx jienv yiem Giduc gu'nyuoz. Baulo gorngv oc, yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang 17 yiemc hnangv nor bingx. Mv baac haaix dauh caux Giduc gapv jienv, wuov dauh ziouc caux Ziouv benx yietc diuc hnyouv aqv. Weic mbuo sienx Yesu duqv siang-yungz jiex, duqv siang-maengc, dongh mbuo bingx jienv baamh gen. Ninh oc, mbuo zuqc bingx jienv baamh gen, bingx jienv mienv, bingx jienv ganh nyei sin hanc nyei sic zoux. Hnangv haaix nor bingx oc? Bingx nor maaih mbuo simv nqoi nyei aac. Mbuo simv jienv oc, maiv sienx nyei mienh aqv, ninh mbuo hnamv zaaic. Yiem da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'nyeic gorngv, hnangv naaic hnamv haic nyei gorn-youz aac, hnangv naaic hnamv haic gorn-youz aac, ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, nqa'haav hingv mbuo mv hiuv duqv hnangv nor. Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo yaac hnangv ninh wuov nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac buatc ninh hnangv wuov nor. Giduc mienh yietc liuz oc, hnangv gorngv maaih gorn-baengx, maaih gorn-ndoqv, maaih gorn-youh. Hnangv naaic mbuo ziouc haih siouc, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh. Hnangv da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'feix yiemc. Lomaa Sou ninh porv mengh gorngv mbuox mbuo, Lomaa Sou da'betv zaang 38 taux 39 gorngv, Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv ninh hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei, ih zanc cuotv fai nqa'haav hingv cuotv nyei, yiem gu'nguaaic lungh fai yiem ga'ndiev ndau nyei, mangc duqv buatc fai mangc mv buatc nyei, Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Naaiv oc, weic haaix diuc gorn-baengx, mbuo maaih haaix nyungc gorn-baengx oc? Weic zuqc Yesu, weic mbuo daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic mbuo bingx jienv yiem Yesu. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv, Bingx jienv yiem meih, bingx jienv yiem meih nor, mbuo baaux nzung oc. Yiem loz-ngaengc waac naaiv mbuo, zorqv mbuo baaux diuh nzung naaic mbuo ziouc hiuv duqv deix loz-ngaengc waac eix leiz oc. Yie hiuv duqv gorngv zinh ndaangc mbuo loz-hnoi naaic mbuo maaih liuh dorn wuov oc. Mbuo yangh jienv jauv mingh duih mbiungc nor, mbuo buatc mienh liuh dorn nyei haaix ndau nor, o, yie bieqc mingh bingx dangh mbiungc. Yiem wuov gitv lungh ndiev yaac hnangv nor oc. Ninh mbuo maaih bingx nyei dorngx. Ninh mbuo bingx nyei dorngx naaic se gorngv meih ca'bouc daix zuqc mienh oc, nor ninh mbuo maaih laangz meih mingh wuov bingx, yiem wuov bingx jienv. Meih yiem, meih ca'bouc hnangv meih goix ndiangx fai oc, meih goix ndiangx meih bouv ndutv mingh haqv zuqc mienh daic, meih mv zeiz baac baac. Hnangv naaic nor meih zuqc biaux mingh bingx yiem norm laangz. Meih mv haih cuotv norm laangz, meih zuqc yiem naaiv yietc seix. Zuov taux zoux domh sai mienh daic, meih zuqc yiem naaiv yietc seix. Se gorngv meih cuotv ga'nyiec nor, mienh haih daix meih nyei. Mv baac se gorngv meih yiem jienv gu'nyuoz, meih bingx jienv naaiv gu'nyuoz nor, ninh mbuo mv haih bieqc norm dorngx mingh zorqv meih daix weic zuqc meih ca'bouc zoux. Hnangv nor bingx jienv oc. Bingx hnangv nor, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo oc nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo bingx jienv ninh, maaih ninh goux jienv, gomv jienv mbuo nyei. Naaiv gorngv taux naaiv faanx oc, hnangv faanx tengx mbuo bingx jienv mbuo oc, mv bun nyutc mv zuqc pui zuqc mbuo, bun mbiungc mv zuqc liemh zuqc mbuo. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor tengx mbuo bingx jienv, tengx mbuo gomv jienv, goux jienv mbuo oc. Da'hmz nyungc, nqa'haav laai wuov nyungc, Yesu hinc cuotv nyei ziangh hoc. Ko^lo^si Sou 3 zaang 4 yiemc. Yesu hinc cuotv naaic, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc. Yesu daaih da'yietv wuov nzunc ninh daaih njoux mbuo. Daaih da'nyeic wuov nzunc oc, daaih dorh mbuo caux ninh yiem wuov tin-dorngh, liuz daaih dingc zuiz dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ko^lo^si Sou 3 zaang 4 yiemc ninh gorngv, Giduc dongh, ninh gorngv Giduc dongh mbuo nyei zien ziangh maengc. Giduc dongh mbuo nyei zien ziangh maengc, ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix caux ninh, caux jienv ninh hinc cuotv yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv njaaux taux gorngv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor. Njaaux taux gorngv nqa'haav hingv daic nyei mienh nyei maengc hnangv haaix nor. Ninh njaaux taux gorngv mbuo sienx Yesu ih zanc ziangh jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Ih zanc baamh gen oc, caux baamh mienh, maaih camv mienh mv zieqv duqv Yesu oc, weic zuqc mv zieqv duqv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, zieqv duqv gorngv mbuo bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Mv baac dongh Yesu aengx daaih da'nyeic wuov nzunc, dongh ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix caux jienv ninh hinc cuotv yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Haaix nyungc mienh caux ninh hinc cuotv oc? Mbuo doqc yiemc Ging-Sou, mbuo yaac zuqc doqc taux Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou. Sienx Yesu mienh se gorngv ih zanc nor hoc mbuo qiex dangx nor, mbuo qiex dangx ih zanc nor, fin-mienh dorh mbuo nyei lingh wuonh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Mbuo nyei sin biopv njiec ndau mingh zangx jienv oc. Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih, liuz mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin oc. Ging-Sou njaaux taux yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou ninh yaac gorngv jienv fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv Giduc dongh mbuo nyei zien ziangh maengc, ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc, ninh daaih da'nyeic wuov nzunc, mbuo yaac oix caux jienv ninh hinc cuotv. Dongh daic mingh nyei lingh wuonh oix caux jienv ninh daaih fih hnangv nyei. Mv yiemc Ging-Sou naaiv tengx mbuo porv mengh yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang. Yiem Laauc Yaangh Sou 19 zaang 11 yiemc taux 16 yiemc porv mengh taux Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc. Yo^han gorngv taux Yesu Giduc aengx daaih da'nyeic nzunc gorngv, Jiex daaih yie buatc tin-dorngh nqoi, aengx maaih dauh maah-baeqc yiem wuov. Geh maaz wuov dauh mbuox heuc Ziepc Zuoqv nyei Zien wuov dauh, Yesu oc. Ninh baengh fim nyei siemv zuiz yaac baengh fim nyei mborqv jaax. Ninh nyei m'zing hnangv douz-mbietc nor, m'nqorngv yaac ndongx jienv camv-norm ningv. Ninh yaac maaih norm mbuox fiev jienv ninh nyei sin, cuotv liuz ganh maaih, ninh gorngv cuotv liuz ganh maiv maaih haaix dauh hiuv duqv naaiv norm mbuox. Ninh zuqv jienv ziemx jiex nyei nziaamv. Ninh zuqv jienv ziemx jiex nziaamv nyei domh lui-ndaauv. Ninh nyei mbuox heuc Tin-Hungh nyei Doz, Yesu oc. Tin-dorngh nyei zuangx baeqc fingx geh jienv maah-baeqc, zuqv jienv cing-nzengc nyei, mbopv baeqc nyei, la'maah-ndie muonc nyei gan jienv ninh mingh. Daic mingh nyei mienh, duqv siang-lui nyei mienh yiem tin-dorngh naaic oc, mbuo buatc taux lingh wuonh hnangv nor gan jienv ninh mingh. Ninh gorngv taux gorngv, mv daaih gorngv ninh nyei, ninh gorngv gan jienv ninh mingh. Ninh gorngv, mbuo buatc taux ninh gorngv taux mengh, ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv ninh oix longc naaiv zung nzuqc naaiv, gorngv yiem ninh nyei, ninh gorngv yiem ninh nyei nzuih cuotv zung laic haic nyei nzuqc ndaauv dingc zuiz oc. Liuz mv daaih gorngv ninh oix longc naaiv zung nzuqc ndaauv mborqv hingh maanc guoqv nyei mienh, yaac oix longc hlieqv biaav gunv ninh mbuo, yaac oix nyueiv, yaac oix nyueiv yiem zorngh nyei biorngh biouv, nyueih zorngh nyei biouv, dongh biux mengh nernh jiex nyei Tin-Hungh qiex jiez nouz zuiz wuov norm zorngh. Ninh nyei domh lui-ndaauv caux ninh nyei camh zuih fiev jienv mbuox gorngv, Maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv Ziouv. Yietc zungv gorngv, mv gorngv maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv Ziouv fai gorngv taux Tin-Hungh nyei Doz fai gorngv ziepc zuoqv nyei fai, yietc zungv gorngv taux Yesu Giduc, dongh ninh daaih nyei. Ninh mbuo buatc taux ninh fangx nyei, buatc taux fangx dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc fangx. Ninh daaih taux mv daaih gorngv dingc, mv daaih gorngv dorh, dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh, dingc dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zinh ndaangc ninh daaih da'yietv jiex nzunc ninh daaih njoux. Weic naaiv oc, sienx Yesu Giduc nyei mienh, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, ninh daaih dingc, ninh daaih njoux, dingc mv sienx nyei mienh, ninh daaih njoux sienx nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo hnangv hiuv duqv gorngv mbuo duqv njoux. Mbuo hnangv hiuv duqv mbuo duqv njoux oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, yiem naaiv Ging-Sou 2 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 19 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, mv baac Tin-Hungh liepc daaih nyei gorn-ndoqv se wuonv haic, yaac maaih yienx nqaapv jienv gorngv, Ziouv hiuv duqv haaix dauh zoux ninh ganh nyei mienh. Yaac gorngv, haaix dauh nyiemc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh oix zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic sic. Ninh gorngv taux mbuo, mbuo maaih i nyungc mbiuv oc. Da'yietv, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv haaix laanh mienh benx ninh nyei naamh nyouz. Se gorngv mbuo gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv nyei mienh oc, mbuo zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic sic, mv zeiz guangc deix. Maaih deix mienh gorngv, O, yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih yie mbuo guangc deix waaic sic mingh lorqc, zinh ndaangc mv deix naaiv yie mbuo waaic nyei, mv baac mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic sic. Maaih leiz gorngv mbuo hnoi-hnoi oix zuqc guangc jienv mingh, guangc jienv mingh. Zuov taux mbuo daic oc, mbuo daaih zuqc guangc jienv mingh. Janx nyei waac nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo guangc jienv waaic sic, guangc jienv waaic sic mingh yiem mbuo nyei maengc. 1 Yo^han Sou 3 zaang 2 yiemc gorngv, Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix hnangv ninh nor, weic zuqc Yesu oc za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac hnangv wuov nor. Yesu daaih da'nyeic nzunc, naaiv gorngv taux ziangh nyei mienh oc. Ziangh jienv nyei mienh dorh Yesu daaih da'nyeic nzunc nor, daic nyei mienh nangh daaih gapv lingh wuonh duqv siang-sin. Ziangh jienv nyei mienh buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh goiv yienc duqv siang-sin. Fih hnangv nyei, ninh gorngv taux naaic bun mbuo mangc taux. Naaiv Ging-Sou nyei waac naaic mengh nyei. Giduc dongh mbuo nyei zien ziangh maengc. Zien ziangh maengc oc, ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc mbuo yaac oix caux ninh hinc cuotv, yaac duqv juangc ninh nyei njang-laangc. Yesu Giduc naaic mv zeiz gorngv, maaih deix mienh gorngv, O, Yesu naaic benx mbuo nyei ziangh maengc. Mv baac ninh gorngv naaiv naaic Janx nyei waac naaic gorngv taux gorngv Yesu Giduc naaic benx mbuo nyei ziangh maengc. Benx mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo sienx naaic nyei fai oc? Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih mingh haih daaih. Baulo ninh gorngv mbuo haih mingh haih daaih, haih tauv qiex naaic weic Tin-Hungh bun daaih hnangv. Ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv. Se gorngv Tin-Hungh mv bun mbuo, mbuo zungv mv maaih qiex mi'aqv. Mbuo zieqv duqv naaic nyei. Se gorngv mbuo zieqv duqv naaiv nor, mbuo ziangh ganh nyungc nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Norm-norm ziangh hoc mbuo yiem naaiv baamh gen oc, mbuo hoqc taux mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc mbuo duqv caux Yesu juangc daic, juangc ziangh, weic zuqc Giduc zoux mbuo nyei zien ziangh maengc. Mbuo mv haih ziangh weic ih gitv fai weic ih zanc nyei maengc. Se gorngv mbuo mv zieqv duqv naaiv oc, maaih mienh camv nyei ninh mbuo ziangh weic ih zanc, ih gitv, mienh zinh nyei maengc. Mv baac ninh mbuo mv ziangh taux hoz nqaang nyei maengc. Mbuo zuqc haih hnamv taux gorngv yiem naaiv mingh 50 hnyangx, yiem naaiv mingh 100 hnyangx, 1000 hnyangx. Liuz mbuo buatc hnangv haaix nor taux, mbuo mv ziangh weic ih gitv nyei maengc. Mbuo mv ziangh weic mienh zinh nyei maengc, mv ziangh weic camx baav nyei maengc. Mbuo zuqc ziangh weic yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor mbuo mbenc mbuo nyei maengc oc, mbuo hnamv taux naaiv nor haaix nyungc zien haaix nyungc jaaix oc. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh hnangv naaic nor mbuo gengh maaih hnyouv gorngv muangx doz mv fungc aqv. Maaih hnyouv gorngv hiuv Tin-Hungh waac weic zuqc lungh ndiev nyei nyungc jiex nzengc mv baac yietc diemv Tin-Hungh waac mv jiex nor, mbuo gengh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix mbuo muangx ziex ziepc nzuonx, maaih deix mbuo mv gaengh muangx, maaih deix mbuo mv gaengh doqc jiex, mbuo zuqc jiez gorn zoux naaic yiem mbuo nyei maengc weic zuqc mv maaih haaix nyungc zien, mv maaih haaix nyungc jaaix oc. Mbuo maaih nyei yietc zungv jiex nzengc, mv maaih haaix nyungc jaaix. Se gorngv mbuo tauv nqa'haav laai diemv qiex naaic, Ging-Sou ninh gorngv mbuo njang sin cin liv nyei cuotv seix daaih, mbuo yaac mv haih dorh haaix nyungc caux mbuo mingh. Maaih deix mbuo laaic duqv gorngv mbuo siou jaaix ga'naaiv naaiv baamh gen oc, mbuo mv haih siou, mv baac mbuo haih fungx ndaangc bun Tin-Hungh. Fungx ndaangc bun Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic hnangv nor oc. Setv mueiz waac, cuotv liuz mbuo haih guangc baamh gen nyei jauv. Cuotv liuz mbuo haih guangc baamh gen nyei jauv, mbuo mv haih lorz gu'nguaaic tin-dorngh nyei sic. Mbuo se tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem naaiv norm baamh gen. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo haih guangc baamh gen nyei jauv, guangc baamh gen nyei sic, bun mbuo haih lorz tin-dorngh nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, yiem naaiv Ko^lo^si Sou 3 zaang 1 yiemc 4 yiemc gorngv, weic zuqc mbuo se dorngx daic mi'aqv. Mbuo se caux Yesu daic mi'aqv. Ko^lo^si Sou 3 zaang 3 yiemc. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc Giduc dongh mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo ganh dorngx daic mi'aqv, mv baac Yesu zoux mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo ziangh yiem Yesu Giduc. Ko^lo^si Sou 3 zaang 4 yiemc. Mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih. Mbuo mv daan gorngv mbuo daic mi'aqv hnangv, mv baac mbuo caux Giduc nangh daaih. Ko^lo^si Sou 3 zaang 1 yiemc. Mbuo nyei ziangh maengc caux Yesu Giduc naaic bingx jienv yiem Tin-Hungh nyei gu'nyuoz. Ko^lo^si Sou 3 zaang 3 yiemc. Mbuo yaac oix zuqc caux jienv ninh hinc cuotv daaih juangc ninh nyei njang-laangc. Ko^lo^si Sou 3 zaang 4 yiemc. Mv deix naaiv mbuo buatc nqaengc gorngv ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, yietc zungv gorngv taux Yesu Giduc. Mbuo duqv caux ninh juangc daic, mbuo caux ninh juangc ziangh, mbuo zuqc hnangv nor, mbuo zuqc hnangv nor caux ninh nangh daaih, mbuo zuqc bingx jienv yiem ninh, mbuo zuqc caux ninh juangc njang-laangc, hinc njang-laangc. Weic naaiv oc, mbuo zuqc jangx jienv, meih mbuo zungv duqv caux Giduc daic mi'aqv. Caux Tin-Hungh daic mingh nyei mienh naaic, hnangv nor daic yiem zuiz mienh, mbuo hnangv haih baamz jienv zuiz mingh oc. Baulo ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo jaa baamz zuiz jienv mingh liuz weic bun Tin-Hungh en jangv jienv mingh fai oc? Baulo gorngv, mv haih hnamv taux naaic dangh oc, zungv haih hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo daic yiem zuiz mi'aqv, mv haih bun zuiz gunv mbuo, mv zeiz zoux zuiz nouh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Yietc nyungc mbiuv bun taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo guangc zuiz camv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo guangc zuiz yiem mbuo nyei maengc. Guangc zoux zuiz jauv, zoux horpc nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac oix zuqc liuc leiz lorz yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei sic. Mbuo zuqc hnamv yiem tin-dorngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Hnamv taux hoqc nqaang nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv mbuo heuc mbuo hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnamv taux nqa'haav hingv nyei sic. Hnamv taux mbuo hnangv nor siou jaaix ga'naaiv, hnamv taux yiem tin-dorngh haaix nyungc mbuo mv haih zoux. Yiem tin-dorngh mbuo mv haih zoux nyei, ih zanc yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc zoux. Yiem tin-dorngh mbuo mv zuqc daux gaux orqc. Mbuo mv zuqc tov haaix nyungc weic zuqc Tin-Hungh yiem wuov mi'aqv. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo maaih nzoih nzengc yiem tin-dorngh mi'aqv. Mbuo caux ninh jiu tong, mbuo buatc hmien doix hmien mi'aqv, mbuo mv zuqc hnangv nor daux gaux tov ninh aqv. Mv baac yiem naaiv baamh gen nyei, dongh mbuo mv haih zoux yiem tin-dorngh naaic, yiem tin-dorngh naaic yietc zungv sienx Yesu nyei mienh nzengc. Mbuo mv zuqc mingh mbuox mienh taux Yesu jauv. Mv zuqc mbuox mienh taux kuv fienx. Mv baac yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc mbuox mienh taux kuv fienx. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen ninh mbuo ginv nyei, ninh mbuo ziangh nyei naaic, bun ninh mbuo mingh tin-dorngh fai deic nyuoqc naaic, yiem ninh mbuo hnangv nor ginv taux Yesu Giduc. Mbuo yaac zuqc jangx jienv oc, mbuo nyei gorn-nyuonh, mbuo nyei gorn-ndoqv naaic yiem Yesu Giduc, yiem Yesu Giduc zoux ziangx nyei gong, zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mv maaih haaix nyungc mbuo zoux nyei haih tipv haih jaa duqv Yesu zoux nyei gong. Ninh zoux ziangx nyei gong oc, mbuo sienx kaux ninh zoux ziangx nyei gong. Mbuo yaac hnangv nor, mbuo weic haaix diuc mbuo lorz? Mbuo zuqc, mv daan gorngv mbuo dorngx daic mingh hnangv, mv baac mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc bingx jienv Yesu Giduc, mbuo bangc kaux ninh. Haaix gorngv nor, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo naaic yuoqv nyei hnoi oc, nyei hnoi wuov yuoqv jiex norm buoqc zaangc wuov, mbuo buatc diuh ndiangx laangh nyei oc, maaih diuh ndiangx nyei dongh linh oc, mbuo niouv cie mingh wuov bingx jienv. Yie naaic hnangv nor, dingh cie dorngx ndongc haaix go baac maaih diuh ndiangx laangh ninh, yie niouv cie mingh bingx jienv. Hnamv jienv gorngv duqv dien laangh deix torngv jienv naaiv daaih yie bieqc cie ndongc haaix jorm oc, duqv dien dongh laangh, ninh dongh linh tengx mbuo torngv jienv oc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac hnangv nor, mbuo bingx jienv Yesu Giduc, mbuo yiem Yesu Giduc, bun ninh torngv jienv, tengx jienv mbuo, torngv jienv baamh gen nyei, torngv jienv mienv nyei jauv, torngv jienv mbuo ganh nyei sin hatc nyei. Yesu hinc cuotv nyei ziangh hoc mbuo oix caux ninh juangc hinc cuotv, yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Mangc duqv taux norm hnoi oc. Zorqv mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou, mbuo mangc taux norm hnoi. Jaaix jiex nyei nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev naaic, yiem wuov tin-dorngh oc. Mbuo horpc zuqc bun, yiem naaiv baamh gen oc, mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv horpc zuqc bun baamh gen baeng mbuo, yuoqc mbuo, nduov mbuo, dorh mbuo, ndoh mbuo. Maaih ziex nyungc naaic mbuo hnangv nor caamx baav mbuo, mbuo guangc caamx baav nyei sic yiem naaiv baamh gen, bun mbuo ndortv daaih yietc liuz jaaix jienv nyei yiem wuov tin-dorngh. Maaih mienh naaic ninh mbuo minc zinh oix duqv caamx baav njien-youh. Mv baac mbuo buatc taux Mose nyei maengc. Mose ninh hnangv naaiv gorngv, Mose maaih sienx fim, ninh zoux hungh nyei dorn, ninh mbuo hungh sieqv hopv ninh daaih zoux hungh dorn, mv baac ninh guangc jienv mv zoux hungh dorn, weic zuqc ninh mv oix yiem hungh dinc, weic zuqc ninh oix caux Tin-Hungh nyei mienh duqv caamx baav nyei njien-youh yiem hungh dinc, mv zic duqv ndortv yietc liuz nyei deic nyuoqc. Ninh ginv caux Tin-Hungh nyei mienh siouc kouv weic duqv yietc liuz nyei njien-youh. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc nyei oc, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv zuqv ciouh zuqv dunc, nyanc orv hopv diuv hnoi-hnoi. Mv sienx Tin-Hungh daic liuz zuqc mingh yiem yiemh gen, kouv gormx fungc aqv. Mv baac mbuo buatc lorqc, sienx Tin-Hungh mienh jiemc gorx nzaaux hnangv hmeiv ndortv zungv maiv nyanc, juv zungv mangc mv faaux mueic daaih mbietc ninh nyei mun nyei dorngx. Mv baac daic liuz orqc, fin-mienh orqc dorh ninh mingh yiem wuov orn-lorqc nyei dorngx. Baamh mienh camv nyei ninh mbuo oix hnangv nor, ninh mbuo oix hnangv butv-zoih mienh yiem naaiv baamh gen mv baac daic oix mingh tin-dorngh, hnangv sienx Tin-Hungh mienh wuov dauh butv baengc mienh, Laa^saa^latv Mienh. Mv haih hnangv nor orqc. Tin-dorngh nyei jauv naaic meih mv zeiz gorngv haih, meih daic meih sai biu jiex, mv zeiz orqc. Meih maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc meih zuqc sienx kaux Yesu. Meih zuqc ei Yesu. Meih zuqc muangx Yesu nyei waac, gan Yesu nyei waac, yangh Yesu jauv. Yangh diuh jauv naaiv hepc, yangh diuh jauv naaiv aqc. Mv baac taux dorngx naaic benx orn-lorqc nyei dorngx. Mv dungx hnamv jienv gorngv yangh nyei jauv naaic hungh hec gorx, orn-lorqc gorx, mv baac mingh taux naaic dongh zuqc mietc nyei dorngx. Jienv nyei orqc, mbuo yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo yiem tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Hnangv naaic tin-dorngh baeqc fingx hnangv nor ziangh yiem naaiv baamh gen, weic mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, juangc daic, juangc ziangh. Mbuo gengh maaih, Janx nyei waac gorngv, Ging-Sou gorngv mbuo maaih zien maengc, zien ziangh maengc. Aa, ndorm yie sin daaih yie gorngv mbuox meih oc, se gorngv yie mv sienx Tin-Hungh nor, nyungc baav naaic mbuo mv hiuv duqv nor zoux. Mbuo caux mbuo nyei auv jiu tong naaic, mv sienx Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv nor zoux. Zinh ndaangc loz-hnoi nor mbuo zuotc mienh, longc ga'qiex fai longc ziex nyungc. Ih zanc mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux mbuo gorngv, mbuo caux mbuo nyei auv, caux mbuo nyei nqox hnangv nor jiu tong. Mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor jiu tong. Jienv nyei Ging-Sou ninh njaaux nzengc, mbuo caux mienh hnangv nor jiu tong, mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc. Mv maaih Tin-Hungh nyei waac, gengh mv hiuv duqv hnangv nor. Tin-Hungh gengh zoux mbuo nyei zien ziangh maengc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en, Zaangc Diex. Meih nyei en zingh gengh hlo haic, Zaangc Diex. Se gorngv mv maaih meih nyei waac, mv maaih meih daaih njoux yie mbuo, Zaangc Diex, yie mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx. Yie mbuo mv daan gorngv yie mbuo daic yiem yie mbuo zuiz, yie mbuo daic yiem nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Mv baac weic zuqc yie mbuo caux Yesu Giduc juangc daic, yie mbuo duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Yiem Yesu Giduc yie mbuo gengh maaih zien ziangh maengc, maaih buangv nyei maengc, maaih yietc liuz nyei maengc, maaih orn-lorqc nyei maengc, nqa'haav hingv maaih dunh yunh nyei maengc. Yie mbuo tin-dorngh yiem naaiv baamh gen gengh buangh zuqc nyungc kouv naanc nyei, Zaangc Diex. Mv baac bun yie mbuo haih diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei. Yaac tov Ziouv bun yie mbuo haih maaih qaqv diev duqv. Se gorngv horpc Ziouv za'eix, Ziouv haih tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih hingh jiex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie sienx gorngv yiem naaiv sienx Yesu nyei mienh, maaih ziex nyungc ninh mbuo nyei hnyouv hnamv nyei, maaih ziex nyungc ninh mbuo hnyouv ngorc nyei. Tov Ziouv Singx Lingh bun ninh mbuo hnyouv hnamv jiex nyei, ngorc jiex nyei, yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh, dongh Yesu Giduc zueiz jienv yiem wuov Zaangc Diex mbiaauc maengx wuov nyungc. Maaih eix leiz gorngv bun yie mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei, hnamv taux hoz nqaang, bun yie mbuo haih ziangh duqv horpc yiem naaiv baamh gen. Se gorngv yie mbuo haih hnamv taux hoz nqaang naaic, yie mbuo gengh haih ziangh yaac haih zoux gauh horpc Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv en zingh oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.